Weh, panjang antrian lai. Bialah, nyo dah lai murah. Aranyo gi pitih bos tadi. Tunggu. Bialah. Edo nggak dibawa pulang. Oi, manga tagak siko ang? Manga dah? Manga-manga kapalo petak ang. Oto gagah, barasiah, mangkilek modern ko ah. Satolon tray. Pakailah Dexlite dak. Oto lebih batanago, lebih hemat, ramah lingkungan, aman lo masin dek dang. Yo, bia agak balabih pitih pulang sek dah. Ah, makasih angga. Balabih-labih pitih lo cang eh mah. Oto rancak leleh dang. Ko nak tuka tuang jo cigak baru. Jaleh solar ko barang subsidi. Oto-oto model ko mamakai BBM Dex Series malah. Kuang antri lo tampek solar subsidi, gai. Ah, iyolah dah, awak isi Dex lah, dah. Lah 3 jam dah mangantri dari tadi dah. Lemas besti. Lenyai besti, lenyai besti, bacang kah? Siko isian ah. Ah, Dex sekalian X level. Ah, bos ko tiang. Kini ya dah. Tu iyo. Aden kebetulan pakai aplikasi My Pertamina. Wah. Tadi dah. Ah, bos ko tiang tu.